Ntxawm, hnub no koj niam nej mus teb cas? Niaj hnub dob nplej ha. Ntxawm, tuaj txog no, tab so no teg mus mas yom. Ntawd na, tsis so li mas. So kuv so seb, ua sab tsawv sub. Qos ntug, koj puas tham koj niag hluas nkauj thaum ub ntawd na? Ntxawm, niag nkauj thaum ub ntawd, nkauj kuv tsis nyiam heev kuv tsis tham li. Koj niam, hnub no koj tham nrog qhov twg na? Yog kuv nim cas muaj hluas nraug tham na, kuv tsis nyob no xwb mas. Los, ntxawm, nrhiav hluas nkauj nrog qhov twg los nrhiav deb deb li ces peb twb nyob koom zej koom zos ces kuv xav tias yog koj xav li kuv ces wb cia li sib tham kiag no. Puas zoo mas? Zoo mas ntxawm, yus nyob koom zej koom zos no siab los yus thiaj paub, ho nws nquag thiab nkeeg thiab nyaum tsis tsaim li cas yus thiaj paub los mas. Tab sis mas raws li kuv paub na koj twb tsis nquag li. Tab sis mas kuv kuj nyiam qhov koj siab ntev thiab mas. Los ntxawm, txawm tias kuv tsis nquag heev los yog tias koj yuav tau kuv ces kuv mas, vim tias tau kuv tsis nquag, kuv tsis muaj ib tug txhawb kuv dej siab kuv thiaj tsis qab siab ua dab tsi thiab mas. Los koj nim muaj lub ntawd thiab os. Tsis mas ntxawm, yog ntawd koj puas kam lam tham peb? Mus saib mus saib los nkaus koj kuj cav zoo thiab, kam kuj kam mas. Ntxawm, ces txij hnub no mus wb ua nkauj ua nraug zoo heev na. Tiam sis lam hais ntawd txaj muag rau koj niam koj txiv lawv kawg nyob zej zos koj puas txaj? Yog tias wb sib hlub yeej tsis txaj li os. Yog mas ntxawm yom. Ntxawm, ntawd ces koj ua kuv tug, kuv ua koj li kiag. Ntxawm nej zoo puag sab yom. Tiag tiag, txhob dag kuv. Tiag mas. Yog tias koj yuav tau kuv, kuv mam txhob nkees kuv mam nquag. Tiag li. Yog ntawd mas koj tsum nquag wb thiaj tau noj. Ntxawm, kuv hais tsis koj, koj puas kam? Kuv xav tias hlub koj sis mas kuv nug koj ib yam dab tsi koj puas kam qhia kuv? Nug tsis no, hais los mas. Saib puas kam mas. Hais los mas, kam kawg mas. Kam. Mus sim koj puas los yog ntawd. Mus kuj mus a, yog koj tsis ntseeg na. Mus tso tau hais li ntau. Ntxawm, yog tias kuv ua koj tas thiab koj pom kuv khoom tas koj tsis hlub kuv. Ua ntawd mas koj pom kuv li koj hlub kuv thiab. Koj tsis hlub kuv ces kuv mus dai tuag koj lawm. Nkauj ntxawm, kuv tias yuav ua nkaus kuv siab tsis tu, koj tu. Xav tias wb tsis ua. Vim tias kuv lub siab tawv tsis txaus. Koj tawv tsis txaus los koj coj kuv tuaj kuv twb xav ne ces. Tsuag. Tsis ua ntxawm. Ua tsuag mas. Tsis ua ntxawm. Tos kuv mas. Tos kuv mas. Ntxawm, tsuag. Mas haib tas tas li os. Ntxawm. Koj mas. Ntxawm ne, koj yeej tsis tau mag ua tiam sis mas nej nchav nchav mob mob. Mob tsis ntau. Ntxawm, wb tsis sib hlub. Txaj muag rau neeg ntiaj teb dhau ntxawm. Hlub, kuv twb hlub koj ne. Tsuag. Mus tsuag txhob tsis ntau es. Thaum luag tsis kam tuaj mas muab luag cab cab cab. Tam no mas tseem tias tsis kam hlub luag no tiag. Kuv xav tias ntshe yooj yooj yim no, kuv nim xav tias yuav xav teev ncauj qhuav tas li no cas los. Zoo no tsuag mus. Ntxawm. Xav tias cia li txhob sib hlub li thiab. Lam kam na. Loj nkaus lub vab tsoom txhuv kuv loj li rau qab no. Twb hlub koj. koj na, kuv lam kam na. Txhob tsis ntau, mob tag npaum. Tsis ntau kuv mam hlub koj mas no. Mob mob.